פיין. איז האלט מיר דא אין סוף פון פרק סוף פון פרק י"ב אין שמואל ב', און אונז האמיר געזען, אונז האמיר געזען אזוי, מ'האט געזען די מעשה פון דוד מיט אוריה החתי, מ'האט נעכטן אויסגעשמועסט, ניין, פרק י"ב, און מ'האט נעכטן געזען, שמחה טו א מצוה, קום אהער, I don't know if you can reach, can you reach the top shelf over there? Bring like five or six תהילים'ס please. בקיצור איז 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 קיצור אונז האבן געזען די למעשה נתן נתן זאגט פאר אונז האבן געזען אז דוד האט אריינגענומען בת שבע נאכדעם וואס נאכדעם וואס אוריה איז געשטארבן. געוואלדיג, דזשאסט גיוו איט טו די עולם. דזשאסט פוט איט דאון. על כל פנים, דאס איז שמחה, ווען איז איר בר מצוה? טורסדעי, אט אט, געוואלדיג. על כל פנים, איז דוד, נתן קומט און נתן געבט אים מוסר, און דוד זאגט חטאתי, חטאתי לה'. נאכדעם האב איך געזען א אינטערעסאנטע מעשה וועגן די קינד וואס איז קראנק געווארן אלס א עונש פון דוד. פיין, לאמיר ענדיגן די פרק. למעשה די גאנצע מעשה געשעט אויף די בעקגראונד פון די מלחמה וואס גייט בשעת מעשה פאר אין עמון, שכוח. וואס גייט, בשעת מעשה גייט פאר א מלחמה אין עמון. יואב פירט א גאנצע מלחמה אין רבת בני עמון. וילחם יואב ברבת בני עמון פסוק כ"ו וילכד עיר המלוכה. ער האט איבערגענומען די הויפט שטאט רבת בני עמון. כ'מיין דאס איז ווי היינט עמאן אין דזשארדען איז, ס'האלט נאך אלץ די נאמען. בכלל, די אראבער למעשה, מען דארף זיי געבן קרעדיט אז זיי האבן אנגעהאלטן די נעמען מורא'דיג שטארק. די נעמען פון די שטעט דורך זייער העלפ בעצם האט מען געקענט איידענטיפייען ממש נישט נאר גרויסע שטעט וואס מען האט נישט גע. אבער קליינע דערפעלעך, עדולם, ווי טרעפט די זאכן, ממש זאכן וואס זיי האבן אנגעהאלטן נעמען, א מורא'דיגע זאך. על כל פנים, איז רבת בני עמון וילכד את עיר המלוכה, ער האט איבערגענומען די עיר המלוכה, וישלח יואב מלאכים אל דוד, יואב האט געשיקט מלאכים צו דוד'ן, ויאמר, נלחמתי ברבה, איך האב איבערגענומען רבה, גם לכדתי את עיר המים, איך האב איבערגענומען די עיר המים, וואס איז די עיר המים? ס'איז נישט קלאר, אבער ס'קען זיין ס'איז געווען, למעשה וואס האבן זיי געטון? זיי האבן געמאכט א סידזש. וואס איז די קונץ פון א סידזש? די קונץ פון א סידזש איז בעיסיקלי יו וועיר דעם דאון, עס איז נישטא קיין עסן, נישטא קיין טרינקן, ס'איז גארנישט דא און מ'שטארבט. די איינציגסטע וועג איז אויפצוגעבן. איז די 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 אויב אויב דו האסט א וואטער סאורס וואס ברענגט דיך אריין וואסער אין דיין אין דיין אין די אונטער די ערד אריין אין די חומה, איז זייער שווער צו מאכן א סידזש אויב דו קענסט נישט סטאפן די וואסער. עס זעט אויס יואב האט געמענעדזשט צו נעמען וואטעווער רעזערוואר אדער אקוועדאקט וואס האבן אריינגעפירט וואסער דארט, יואב האט משתלט געווען אויף די עיר המים, און ממילא בעצם האט ער שוין די שטאט, יעצט דארף מען נאר געבן די דעט בלאו און די גאנצע זאך איז דערנאך. ועתה, זאגט יואב פאר דוד, אסוף את יתר העם, וחנה על העיר, קום דו, ענדיג עס צו, ולכה דו נעם עס איבער, ווייל איך גיי נישט ווארטן צו לאנג, פן אלכד אני את העיר ונקרא שמי עליה. איז א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך, ווייל אנשטאטס יואב זאל זיין דא א היראו, זאגט יואב פאר דוד הער מיך אויס, איך האב געטון מיין דזשאב, מיין דזשאב איז טו וויער דאון די עולם, קום דו אריין, דו געב די לעצטע דאס, אזוי וועסטו הייסן די וויקטאר. אין אנדערע ווערטער, איך דארף נישט הייסן די וויקטאר, ס'איז נישט מיין דזשאב, דאס איז דיין דזשאב, די עולם דארף דיך ליב האבן, די עולם דארף דיך ארויפקוקן. וואס? ניין, יואב איז דוד'ס מענטש. אבער יואב, פארקערט, יואב האט א געוויסע ביטול פאר דוד, און דאס איז אינטערעסאנט, ווייל אונז האבן פריער געזען אז יואב האט נישט געפאלגט דוד. יא, ווען דוד האט אים געזאגט הרגע אוריה החתי זיי מפקיר אויף די בעטלפילד, יואב האט אים נישט געפאלגט. אונז האבן מדייק געווען אין די פסוקים אז יואב האט געטשוזט אינסטעד צו מאכן א סאפיסטיקעיטעד מיליטערי אפערעישן, א דעינדזשערס מיליטערי אפערעישן, וואס איז סוף כל סוף א לעדזשיטימעט אפערעישן. ווייל ווען יואב וואלט געזאגט פאר די עולם גייטס נעמטס אוריה אין די בעטלפילד און זייטס אים מפקיר דארט, קען ער מארגן זוכן א צווייטע ארמי, קיינער גייט נישט פייטן פאר אזא מענטש, ס'איז ס'איז די אנטיטעסיס פון די קאמעראדערי וואס איז דא אין ארמי, מ'קען נישט טון אזא זאך, ס'איז קעגן די מאראליטי פון א, קיינער גייט עס נישט טון. האט דוד געמיינט אז ער גייט אים הרג'ענען? דוד, דוד מיינט נישט. פשטות אין די אין די אין די אין די נאכלויפן די קאווער אפ פאר די מעשה מיט בת שבע, די די גרעסטע די גרעסטע לימוד זכות בכלל אויף דוד איז צו זאגן אז ער טראכט נישט. אז ער איז אין א געוויסע אין א געוויסע דאס אז ער לויפט נאך איז צו דא. צו זאגן אז ער שיקט, נאכאמאל, ווען ער וויל אים ווען הרג'נען אלס מורד במלכות, הרג'נט ער אים אין בית דין, אין די סנהדרין, יא? ווען איז ער זוכט אים דאך נישט צו הרג'נען אלס מורד במלכות. וואס ער האט געטראכט? ס'איז א גוטע קשיא. כ'ווייס נישט וואס ער האט געטראכט. אבער איין זאך איז קלאר, יואב האט אים נישט געפאלגט. למעשה אבער מ'זעט אז יואב האט אים נישט געפאלגט פאר כאילו פאר מאראל ריזענס. אבער דא ווען ס'קומט פאר עפעס אנדערש, יואב האט נישט קיין שום פראבלעם, יואב האט א גאנצע ביטול פאר דוד. יואב זאגט פאר דוד, הער מיך אויס. בעצם, ס'וואלט געווען א מורא'דיגע זאך אויב יואב קען דא נעמען די קרעדיט, און א גאנץ לעבן אויף זיין רעזומעי העט זיין אז אז ער האט איבערגענומען רבת בני עמון, די הויפט שטאט, ס'נישט קיין פשוט'ע שטאט. למעשה האט גערופן דוד, דוד זאל נעמען די קרעדיט, ויאסף דוד את כל העם וילך רבתה, וילחם בה וילכדה, דוד האט עס איבערגענומען ויקח את עטרת מלכם מעל ראשם. ער האט גענומען די עטרת מלכם, מלכם דארף מען דא ליינען מילקום, מילקום איז די קעניג פון, איז איים סארי, מילקום איז די איז די אפגאט פון פון עמון, פון בני עמון, דאס איז זייער גאט, דאס זעט מען אין די פסוקים, מען זעט אין כמה וכמה פלעצער, אבער על כל פנים מילקום אדער מולך איז א אנדערע אנדערע נאמען וואס די עולם קענען בה, איז געווען די די הויפט גאט פון די בני פון בני עמון, איז דער ער האט געהאט א גרויסן קרוין אויף זיין אויף זיין אויף זיין מסתם איך שטעל זיך פאר איך שטעל זיך פאר אז אין די אין די פאלאץ אדער לעבן די פאלאץ איז געווען א רויעל א גרויסע טעמפל פאר מילקום, און דארט האט ער געווען א גרויסע סטעטשו און ער האט געהאט א גרויסע קרוין, איז דוד האט אראפגענומען די קרוין, עס איז געווען געפערליך העווי, ככר זהב ואבן יקרה, און עס האט געהאט א ריזיגע גרויסע דיימאנד אויף דעם, ותהי על ראש דוד, ושלל העיר אוצר הרבה מאוד, עס איז געווען א ריזיגע רייכע שטאט, און דוד איז ארומגעגאנגען מיט די קרוין פון די געטשקע, אין אנדערע ווערטער, נאו איי ראן די סטריטס. יא, מינינג אזוי, די, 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 כאילו, ס'איז די גרעסטע חילול פון די עבודה זרה וואס מ'קען טון. דאס איז געווען די שפיץ פון ענק און ער האט ענק נאכגעקוקט. איך האב, איך האב, איך בין שטערקער ווי דיין גאט. און, און דאס איז, און ער איז געגאנגען מיט די קרוין, ס'איז א געוואלדיגע קידוש השם. ואת העם אשר בה הוציא, ער האט ארויסגענומען די פאלק וישם במגרה ובחריצי ברזל ובמגזרות הברזל והעביר אותו במלבן וכן יעשה לכל ערי בני עמון וישב דוד בכל העם בירושלים. בעיסיקלי ס'שטייט דא איינס פון צוויי זאכן. אדער האט ער זיי געמאכט ארבעטן ביטער שווער און זיי געגעבן געפערליכע ארבעט, ממש די שווערסטע סלעיוו לעיבער וואס איז נאר שייך, און און זיי צעבראכן. אדער מיינט עס אז ער האט זיי געלייגט אונטער מענטשן וואס האבן געטון סלעיוו לעיבער, בעיסיקלי אז מען האט זיי אדורך געאקערט און אדורך געשניטן און פארברענט, און דאס זענען די צוויי וועגן מען קען ליינען די פסוקים, דו קענסט טשוזן וואס דו וואס דו פרעפערסט, וואס כ'ווייס נישט, נעמען ארויסנעמען די חברה פון די שטאט און מאכן אזא מעסעקער, ווייס נאכנישט פארוואס דוד וואלט געוואלט טון אזא זאך. דארפסט דאך באקומען א אדזשענדע פאר אזא זאך, וואס איז די אדזשענדע? נישט דא קיין קלארע אדזשענדע וואס דוד האט דא, פארקערט, דוד לכתחילה האט נישט געוואלט די מלחמה בכלל, דוד האט די גאנצע מלחמה, אויב מען געדענקט נאך, אויב איינער מיטגעמאכט א געפערליכע מעשה אינצווישן, אויב איינער געדענקט נאך ווי מען איז אנגעקומען צו די מלחמה איז ווייל דוד האט געוואלט טון א חסד פאר די נייע קעניג פון די בני עמון, און ער האט חושד געווען דוד אז ער זוכט צו ספייען, האט ער אפגעשניטן די בערד פון דוד'ס ספייס. דוד איז דא געקומען טון מער זיי, שניידסטו די בערד פון מיינע ספייס, גיי מיר אין מלחמה, ס'איז א קאל אוו וואר, אין די מלחמה קען איך אויך מלחמה, און דאס איז די מלחמה וואס האט גענומען זייער א לאנגע צייט, מער ווי א יאר, אפאר יאר, האט גענומען די מלחמה, און דורך די מלחמה איז געווען וואס איז געווען דא מיט די מעשה, על כל פנים דוד האט געוואנען, און ס'קען זיין, ס'איז נישט אפגעפרעגט צו זאגן אז ס'האט א שייכות מיט דעם אז דוד האט תשובה געטון, און ממילא פיינעלי האט ער געקענט געווינען. על כל פנים, די אכזריות וואס איז דא דא עס צו נעמען מיט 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 אדורך אקערן און זיי אריינלייגן אין אין פייערס, איך ווייס נישט, קען זיין איך בין צו סענסיטיוו, איך בין, על כל פנים, מ'קען ליינען צוויי אזעלכע מהלכים. פיין, נאו טו רעפ אפ וואס אונז האבן געזען, איז מישטס אויף אין תהלים פרק נ"א. און דא האסטו א תהלים איד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. למנצח מזמור לדוד. בבוא אליו נתן הנביא כאשר בא אל בת שבע. דוד האט געזאגט די קאפיטל נאך זיין נאך זיין שמועס וואס ער האט געהאט מיט נתן. סאו וואס איז געשען איז נתן האט אים געזאגט א מוסר דארט, און דוד האט עס אנגענומען, דוד האט געזאגט חטאתי לה', און דאס, נאך נתן איז אהיים געגאנגען איז חטאתי און נישט נאר געזאגט חטאתי און ווייטער געגאנגען, נאך נאך נתן איז אהיים געגאנגען האט ער באמת אנגעהויבן תשובה טון, כאילו די ערשטע אינישעל תשובה איז געווען די גלייך, אבער נאכדעם. איז דאס איז וואס דוד האט געזאגט, חנני אלהים כחסדך, באשעפער שענק מיך דיינע חסדים, כרוב רחמיך מחי פשעי, מיט דיינע גרויסע רחמים זאלסטו אויסמעקן מיינע עבירות. הערב חפצני מעווני, וואש מיך גוט אדורך, זאלסט מיך אסאך וואשן פון מיין פון מיינע עבירות, בעיסיקלי איך בין איך בין שמוציג, איך בין טמא, איך בין שמוציג, ריין מיך אויס, נאר דו קענסט מיך אויסרייניגן, ומחטאתי טהרני, זיי מיך מטהר פון מיינע חטאים. פארוואס? כי פשעי אני אדע. איך לייקן גארנישט. איך ווייס פונקטליך וואס איך האב געטון. איך ווייס אז פשעי, לשון רבים. איך האב געטון אפאר עבירות. און איך בין, איך ווייס, איך בין קאנטשעס וועגן דעם. איך לייקן עס נישט. איך נעם רעספאנסיביליטי פאר דעם און איך האב חרטה אויף דעם. וחטאתי נגדי תמיד. און יעדע מינוט איך קען נישט טראכטן פון עפעס אנדערש. פון ווען, ס'איז א מבהיל'דיגע זאך ווייל ער האט בכלל נישט געטראכט דערפון. אבער פון די רגע וואס מ'האט עס געברענגט צו זיין אטענשאן ער קען נישט טראכטן פון עפעס אנדערש און ער איז און ער איז אינגאנצן צובראכן און צושאסן פון דעם אז ער האט געקענט אזוי ווייט זינדיגן. לך לבדך חטאתי. כ'האב געזינדיגט פאר דיך, דאס כ'האב געזינדיגט פאר אנדערע איז נישט נישט איז נישט די נקודה, כ'האב פאר דיך פאר דיך אליין האב איך געזינדיגט והרע בעיניך עשיתי, און כ'האב געטון די שלעכטס אין דיינע אויגן. און דו זאלסט מיך געבן א כפרה למען תצדק בדברך תזכה בשפטיך, דברך קען זיין דיינע סאבדזשעקטס, אז אז דו וועסט מיר טון מיט מיך א צדק, און און דו וועסט און דו וועסט מיך מזכה זיין מיט דיין משפט, איז איז וועגן דעם זאלסטו מיך וועגן דעם זאלסטו מיך שענקן א תשובה. יעצט, עכט עכט עכט, נישט ס'איז נישט מיין פאולט, אבער ס'איז נישט מעלישעס, דאס וויל ער זאגן. ס'איז נישט מעלישעס. איך האב נישט געזינדיגט פון מעליס. איך האב נישט געזינדיגט ווייל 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 איך וויל איך וויל איך וויל טון עפעס קעגן דיין רצון. הן בעוון חללתי, ובחטא יחמסני אמי. בעיסיקלי, איך בין, איך בין, ער זאגט בעצם, זיין טענה איז, מען קען אזוי לערנען, אסאך ראשונים לערנען אזוי, אז די טענה איז, אז וויאזוי בין איך באשאפן געווארן? ס'איז נישט, ס'איז נישט פשט איך האב געטון עפעס אוט אוו ארדער, דאס איז א, איך וויל נישט זאגן די ווערט, ס'איז א עקסעפטעבל עבירה, נישט א עקסעפטעבל עבירה, ס'איז א נעטשרעל עבירה. איך האב נישט, ס'איז נישט א מעלישעס עבירה, איך האב געסליפט, אבער די סליפן, לאמיר נישט פארגעסן ווי אזוי יעדער מענטש ווערט געבוירן, הן בעוון חללתי, איך בין באשאפן געווארן מיט די עבירה. פארשטייט זיך ס'איז נישט א עבירה ווען ס'איז בהיתר, אבער ס'איז די זעלבע, ס'איז די זעלבע דרייוו, ס'איז די זעלבע, ס'איז די זעלבע תאוות, איך האב זיך נישט געקענט, וואס זאל איך טון? אבער, אבער דאס בין איך במציאות, ובחטא יחמסני אמי מיינט אז, אז אזוי האט. ער רעדט דא פון די מעשה פון אשת איש, יא? פון די ספעסיפיק, פון הן בעוון חללתי, איך בין באשאפן געווארן מיט די עבירה, דאס מיינט אז ער איז באשאפן געווארן מיט, נישט מיט די עבירה, אבער מיט די רעסעפ, מיט די אינגרידיענטס פון די עבירה. אז אזוי ארבעט עס, וואס ווילסטו? ניין ווייל ער זאגט אזוי איך בין מודה אז ס'איז א עבירה, אבער די א חלק פון די ווידוי וואס ער זאגט איז אז זאלסט וויסן אז איך האב נישט געמיינט דיך, איך מיין נישט דיך, ס'איז איך בין נאטירליך אזוי, וואס זאל איך אזוי ווי אונז זאגן מיר אייביג ביים דאווענען זכור כי עפר אנחנו אז אונז זעמיר עפר. ס'איז ככה זה, ס'איז דא א, ס'איז נישט פשט אז, ס'איז אז איך איך זינדיג נישט לא במרד ולא במעל, כ'האב נישט געזינדיגט ווייל איך וויל זיין שלעכט, כ'האב נישט געזינדיגט ווייל איך וויל ווייל איך וויל טון קעגן דיין רצון, איך בין איך בין במציאות, כ'האב א נטיה צו דעם. פארקערט ער עקספרעסט זיין אז אז ער עקספרעסט אז אז זיין וואלנערעביליטי, ער איז וואלנערעבל, איך בין וואלנערעבל, באשעפער איך בין וואלנערעבל צו תאוות. הן אמת חפצת בטיחות, עכט עכט וואס דו זוכסט איז אז א מענטש זאל זיין ריין, טיחות מיינט אינעווענדיג, די אינער ארגענס פון א מענטש, ס'ריפלעקט אויף די פנימיות פון א מענטש, טיחות מער ספעסיפיקלי מיינט די קידניס, אבער ס'מיינט די פנימיות פון די מענטש, זאגט ער דו ווילסט וואס דו וואס באמת הן באמת חפצת וואס דו זוכסט איז אז אז הן אמת חפצת בטיחות אז אז א מענטש זאל זיין אמת און ער זאל זיין ריין אינעווענדיג, ובסתום חכמה תודיעני. און אז אינעווענדיג אין די אין די אין די סתימות פון דעם מענטש, קען זיין דאס איז אביסל סתום חכמה תודיעני, קען זיין אז ער בעט שוין א בקשה אז דו זאלסט מיך געבן א געוויסע, אז דו זאלסט מיך מודיע זיין חכמה אין אינעווענדיג אין מיין פנימיות, אבער על כל פנים, אבער די די וואס ער זאגט איז די הן בעוון חללתי ובחטא יחמסני אמי, הן אמת חפצת בטיחות מיינט אז דו זוכסט דו זוכסט א מענטש זאל זיין אמת'דיג פון אינעווענדיג, און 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 די און דאס וואס איך די וועג ווי איך זע וואס איך האב געטון איז חלילה נישט געקומען ווייל איך האב דיך געזוכט איך האב דיך איך האב געזוכט מורד צו זיין אין דיך, נאר וואס זאל איך טון, איך בין א מענטש. איז אבער איך בעט דיך תחטאני באזוב ואטהר, וואש מיך אויס מיט א אזוב, דאס איז אזוי ווי א פרה אדומה, פרעגסט א סימן פון טהרה, תכבסני, וואש מיך אויס. תחטאני מיינט רייניג מיך אויס, תכבסני מיינט וואש מיך אויס, ומשלג אלבין, און איך וועל זיין ווייסער ווי שניי. תשמיעני ששון ושמחה. געב מיך א א א א א סיבה צו זיין העפי. תשמיעני ששון ושמחה מיינט זאג מיך סלחתי, זאג מיך אז דו ביסט מיך מוחל, און דאס וועט זיין א סיבה וואס איך קען נאכאמאל האבן העפינעס, איך קען נאכאמאל האבן ששון און שמחה. תגלנה עצמות דכית, דערפריי די ביינער וואס דו האסט צובראכן. איז בעיסיקלי ווען דו האסט מיך געזאגט אז איך האב אז ס'איז אינטערעסאנט ער בלעימט עס אביסל אויף די אייבערשטער, אבער ער זאגט אז ווען דו האסט מיך געזאגט אז איך האב געזינדיגט און איך האב געטון אזא גרויסע זאך האסט מיך ממש צעשאסן אינגאנצן, כ'פיל ווי דו ביסט אוועקגעלאפן פון מיך, כ'פיל א סילוק השכינה, כ'פיל ווי איך בין דא אליין און איך קען נישט לעבן אזוי, איך דארף דיך צוריק האבן. און ממילא זאגט ער זיי מיך מוחל, תשמיעני ששון ושמחה, גיב מיך א בשורה אז דו ביסט מיך מוחל, גיב מיך א בשורה אז אז איך בין נאכאמאל מרוצה פון דיך, ווייל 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 איך לויף נישט אוועק, איך נעם רעספאנסיביליטי, איך בין מסכים איך האב געטון א טעריבל זאך, אבער איך קום צוריק און איך וויל תשובה טון. הסתר פניך מחטאי, קוק נישט אויף מיינע עבירות, וכל עוונותי מחני, מעק אויס, מעק אויס מיינע זינד, לב טהור ברא לי אלהים, כ'האב אזא, מיין הארץ, מיין הארץ האט געזינדיגט, מיין הארץ האט מיך געברענגט צו פאלן אזוי ווייט, מיין הארץ איז דער וואס האט מיך אראפגעשלעפט, איז איז געב מיך א ריינע הארץ, לב טהור ברא לי אלהים, געב מיך א ריינע הארץ, ורוח נכון חדש בקרבי, שטעק אוועק, שטעל אוועק אז איך זאל האבן, איך זאל האבן א גלייכע, א גלייכע רוח, ס'איז זיין מנין, דאנט ווארי. איז נאך דא די די קרבן? זיכער זיין מנין. לב טהור ברא לי ורוח נכון חדש בקרבי, אל תשליכני מלפניך, ווארף מיך נישט אוועק, ורוח קדשך אל תיקח ממני, נעם נישט אוועק די רוח הקודש וואס באגלייט מיך, השיבה לי ששון ישעך, געב מיך צוריק דיין ישועה וואס פלעגט מיך באגלייטן, די פרייליכע די ישועה וואס דו האסט מיר, ורוח נדיבה תשמחני, זאל מיך אנלענען א א פאזיטיוו, בעיסיקלי א פאזיטיוו רוח, און אויב אויב וועסטו אזוי טון, אויב וועסטו מיך אויב וועסטו מקבל זיין מיין תשובה, בעיסיקלי דוד זאגט אזוי, איך איך בין א מענטש, איך האב טאקע געזינדיגט, איך האב געפערליך געזינדיגט, כי פשעי אני אדע וחטאתי נגדי תמיד, לך לבדך חטאתי והרע בעיניך עשיתי, איך האב געטון שלעכטס, ער נעמט פול ריספאנסיביליטי, איך לייקן נישט גארנישט, איך פארענטפער זיך נישט גארנישט, איך איך נישט דא קיין שום עקסקיוסעס, איך פארענטפער זיך נישט, חטאתי לה'. נאר וואס? נאר פארשטיי אז איך זוך נישט צו זיין שלעכט, איך זוך צו זיין גוט. איך בין געפאלן ווייל איך בין א מענטש. און מענטשן פאלן, און וועגן דעם וואס קענסטו טון? לב טהור ברא לי אלהים, געב מיך א נייע הארץ, געב מיר, רייניג רייניג מיך אויס, זיי מיך מוחל מיינע עבירות און רייניג מיך אויס, און אויב וועסטו אזוי טון איז אלמדה פושעים דרכיך, איך וועל אויסלערנען פאר בעלי עבירה אז דו אז זיי זאלן גיין אין דיינע וועגן, ווייל ווייל אויב אויב דו וועסט מקבל זיין מיין תשובה מיינט עס אז די מענטשן האבן האופ, אויב דו ביסט נישט מקבל מיין תשובה פשט איז אז נישטא קיין האופ, אבער אויב דו ביסט מקבל מיין תשובה קען איך גיין זאגן פאר מענטשן פאר בעלי עבירה אז מען קען תשובה טון, און זאלן זאלן אלע תשובה טון, וחטאים אליך ישובו, און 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 זינדיגערס וועלן תשובה טון. יא, דאס איז ממש הצילני מדמים, ראטעווע מיך פון בלוט. וועלכע בלוט? א גוטע שאלה. האט מורא אפשר מענטשן וועלן אים וועלן הרג'נען וועגן וואס ער האט געטון. אדער ער זאל נישט, אדער די עונש וואס קען אים קומען. אלהים, אלהי תשועתי, תרנן לשוני צדקתך, וועסט מיך מוחל זיין, וועל איך זינגען, איך וועל זינגען וועגן דיינע, וועגן דיין צדקה וואס דו טוסט. אדוני שפתי תפתח, ופי יגיד תהלתך, עפן מיך אויף מיין מויל, ווי אזוי? דורך דעם וואס דו וועסט מיך מקבל זיין תשובה, דורך דעם וואס דו וועסט מיך צוריק געבן מיין רוח הקודש, וועסט מיך צוריק באגלייטן, נאכאמאל, דוד בעצם, ס'איז מורא'דיג אינטערעסאנט, דוד האט נישט געפילט גארנישט, די רגע וואס ער האט מכיר געווען אין די חטא, פלוצלינג האט ער זיך געטראפן אליין אויפן וועלט, ער האט געפילט, ער האט געפילט קאנטשעסלי ווי די אייבערשטער האט אים אפגעלאזט, ווי זיין רוח הקודש האט אים אפגעלאזט, די אייבערשטער האט אים אפגעלאזט, ער פילט ווי, ער פילט ווי זיין עבירה האט אים ממש אינגאנצן דאס, און וועגן דעם דאווענט ער, ברענג מיך צוריק, און אויב דו ברענגסט מיך צוריק וועל איך צוריק ברענגען אנדערע. און עפן מיך די מויל, ופי יגיד תהלתך, פארוואס זאגט ער תרנן לשוני צדקתך, אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהלתך, פארוואס פאוקעס איך אויף דאווענען און לויבן און רעדן צום אייבערשטן? ווייל איך ווייס אז דאס איז וואס דו זוכסט, דו זוכסט נישט עפעס אנדערש. כי לא תחפץ זבח. דו זוכסט נישט קיין קרבנות. ווען איך וואלט געמיינט אז דו ווערסט אימפרעסט פון קרבנות וואלט איך דיך צוגעזאגט איך וועל ברענגען טויזענט קרבנות. אבער דו זוכסט עס נישט, ווייל ווען יא וואלט איך וואלט זיך געגעבן גערן, אבער דו זוכסט עס נישט. עולה לא תרצה. דו דארפסט נישט קיין עולות. זבחי אלהים, די אמת'ע קרבן וואס די אייבערשטער וויל, די אמת'ע זבח וואס די אייבערשטער וויל, איז רוח נשברה, איז א מענטש, איז א צובראכענע הארץ. איז געווען א צייט וואס מ'האט יא געדארפט ברענגען קרבנות. די מיט די קרבנות איין מינוט. צובראכענע הארץ. איין מינוט, ווארט. לב נשבר ונדכה אלהים לא תבזה. א צובראכענע הארץ און א צוקלאפטע הארץ, דאס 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 איז די אייבערשטער נישט, דאס דאס אלהים לא תבזה. די אנדערע צוויי פסוקים איז מיך שווער, איז לאמיר עס לאזן דא. על כל פנים, איז איז ווען חזל זאגן לא היה דוד ראוי לאותו מעשה אלא להורות תשובה ליחיד, די נקודה איז אז מען דארף מאכן אביסל א סוויטש אין קאפ. מען דארף פארשטיין אז די אייבערשטער איז נישט בוחר געווען אין דוד ווייל ער איז נישט קיין מענטש. די אייבערשטער איז נישט בוחר געווען אין דוד ווייל ער איז א מלאך. די אייבערשטער איז בוחר געווען אין דוד ווייל ער איז א מענטש. יעצט קען זיין ער איז די גרעסטע מענטש וואס האט אמאל געלעבט. זיכער איינער וואס לערנט תנך פון אנהייב ביז סוף, זיין מסקנא וועט זיין אז דוד המלך איז די גרעסטע מענטש וואס האט געלעבט, פשוט ווייל תנך סעלעברעיט נישט נאך א מענטש ווי דוד. אבער ער איז א מענטש. ער איז א מענטש וואס זאגט הן בעוון חללתי ובחטא יחמסני אמי. איך בין א מענטש ווי אלע מענטשן און איך האב תאוות ווי אלע מענטשן. און וועגן דעם זאגט דער באשעפער איך מיין נישט שלעכטס. און ווען אונז ליינען מיר די קאפיטל איז מען דארף נישט טראכטן וועגן דוד המלך'ס עבירות. איינער וואס ליינט די קאפיטל איז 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 ער פארשטייט ער פילט, מען דארף גארנישט מסביר זיין, ער פילט די להורות תשובה ליחיד. ער פילט אז ווען איינער וויל באמת תשובה טון, ווען איינער האט געבאטשט אפ, ווען איינער האט געמאכט א מיסטעיק, זאל זיין וואטעווער איט איז, איז ער זאגט די קאפיטל איז איז קען ער ער קען זיך מיטכאפן מיט די קאפיטל, ער קען זאגן באשעפער הער מיך אויס. אבער למעשה עס דארף זיין בתנאי אז די מענטש מאכט נישט קיין עקסקיוסעס, ער עקסעפט פול בלעים, ער פארענטפערט זיך נישט, און ס'איז טאקע חטאתי נגדי תמיד, חטאתי נגדי תמיד מיינט אז ער פאוקעסט אויף דעם א גאנצן טאג און א גאנצע נאכט מיט א חרטה, יעצט היינט האט מען דאך געזאגט אז דו טו עס נישט ווייל ס'איז נישט פראדאקטיוו, ס'וועט נישט זיין גוט פאר דיין לעבן, און קען זיין ס'איז טאקע נישט גוט, איך זאג נישט, אבער די מדריגה פון תשובה וואס דוד המלך איז אנגעקומען וואס חזל זאגן ער האט געפאסט א גאנץ לעבן נאכדעם האט ער געפאסט און נישט געגעסן און איז געווען און האט זיך און און האט מקבל געווען אויף זיך עונשים, און מען גייט זען פון דא און ווייטער עס איז ממש עונשים, אבער אבער עס איז וועגן פון די חרטה פון די עבירות, אבער די מהלך איז אז א מענטש דארף פארשטיין אזוי. יהיה מה שיהיה די פשט אין די לעצטע צוויי פרקים וואס אונז האבן געזען, און דארף מען פארשטיין צוויי זאכן. די ערשטע זאך איז אז אפילו איינער וואס, עס איז דא א ווארט פון איינער פון, איך מיין פון די קאברינער, אז אויב איינער האט עובר געווען די ערגסטע עבירה אין די תורה און ער קען נישט אריינקומען דאווענען מנחה און גלייבן אז די אייבערשטער הערט אויס זיין מנחה, איז אדער לא דרוך למפתן החסידות, איך געדענק שוין נישט וואס ער האט געזאגט, עפעס אזא מין מימרא. אבער על כל פנים די נקודה איז אז אסאך, עס איז דא צוויי סיבות פארוואס פארוואס א מענטש קען טראכטן אז מען קען נישט לערנען די מעשה כפשוטו. איינס איז ווייל דוד המלך קען נישט אזוי זינדיגן. די אנדערע איז ווייל ס'קען נישט זיין אז איינער וואס האט געטון די זאכן זאל זאל מען זאגן זיין תהלים, אדער זאל מען זאגן אדער ער זאל ווייטער זיין קעניג. די ערשטע מחשבה איז א איז א איז א ריכטיגע מחשבה, אמנם איך האלט אז מען דארף דיעלן מיט דעם. די צווייטע מחשבה איז א פסול'ע מחשבה. ווייל דאס איז נישט אמת. פונקט פונקט פארקערט, דאס זאגן די חזל. חזל זאגן דיך אז זאלסט וויסן אז דווקא דווקא פון דעם, אז זאלסט וויסן אז אפילו א מענטש איז געפאלן און אפילו א מענטש איז נכשל געווארן, אפילו א מענטש איז באמת באמת געטון זאכן וואס טויגן נישט, אויב ער טוט תשובה מיט א גאנצקייט, יעצט אוודאי דאס איז די קי, אבער אויב ער טוט תשובה מיט א גאנצקייט, אויב ער טוט תשובה ווי א מענטש, איז קען ער קען ער שטיין און פאדערן באשעפער, השיבה לי ששון ישעך וברוח נדיבה תשמחני, גיב מיך רוח הקודש. איי ביסט א חוטא, ביסט א נידריגע מענטש, ווער ביסטו בכלל? באשעפער איך בין, ווער איך בין? איך בין א איד וואס וויל תשובה טון, און איך גיי באמת תשובה טון. און איינער וואס מיינט עס, אזוי ווי דוד המלך האט עס געמיינט, איז פינישט. דעמאלט נישט קיין טענות דו ביסט א מענטש. איז דאס דאס איז בעצם וואס אונז דארף מען וויסן פון די מעשה. בנוגע די ערשטע שאלה ווי אזוי דוד המלך קען טון אזא זאך, בסדר, ס'איז א גרויסע שאלה. ס'איז א שאלה וואס אונז גייט, וואס וואס איך האף קיינער פון אונז גייט באמת קיינמאל נישט מאכן שלום מיט דעם. איך וויל ענדערש א גאנץ לעבן בלייבן מיט די פראבלעם, נישט מיקל זיין אויף די חטא, און נישט מיקל זיין אויף דוד המלך'ס כבוד. און איך בין אקעי, איך בין סאך מער אקעי צו בלייבן מיט די פראבלעם ווי צו זוכן א סעלושען. דאס וויל, זעסט, איך, דאס, דאס דווקא וויל איך נישט זאגן, דאס און אלע זאכן וואס גייען אין יענע דירעקשאן וויל איך נישט זאגן. אמנם, רש"י פשטות שרייבט אזא ווארט, ס'איז דא אזא, ס'איז דא א שטיקל משמעות אין רש"י אזוי, נישט דא אין די גמרא, אבער איך וויל נישט גיין דארט. איז על כל פנים דאס איז וואס מ'דארף לערנען פון די מעשה, און איך מיין אז תהילים אן קאפיטל נ"א וואלט געפעלט. מינינג, איך מיין אז ווען ס'שטייט ווען נישט קאפיטל נ"א תהילים וואלט איך געזאגט אז ס'איז געשטאנען און איינער האט עס ארויסגענומען. און איך בין זייער גרעיטפול אונז האבן די קאפיטל ווייל ווייל אלמדה פושעים דרכיך וחטאים אליך ישובו און אונז אלע קען מען דאס נוצן.